Ito ni karon. I-pull out ni ko ano. Iyang pressure plate. Tang inita. Wala jud ayo. Perting hilisa jud ay. Wala jud ay. Ano? Kani mo ni release bearing oh. Ano, uyog na kayo. Yung pressure plate oh. Perta ng sinawa. Yung clutch lining nasamot. Asos. Wa naman dahil ni. Kita namang rivets. May gani ang yang flywheel. O matamaan. Ay kung natamaan ni human. Ubay-ubay unta ang gasto. Ay lining lang. O pressure plate atong ilisan. O grease bearing. O kaniyang transmission support. Okay, kana lang. Salamat kayo sa inyong suporta. God bless you.